Na buru kebuta kabdi lamari min ani ang thang na buru kebuta kabdi lamari min ani menai rohor di amari rewai bekani ang thang na buru kebuta kabdi lamari min ani Tini ingke all soul day, tam ingke tini ka sini simalung jara Christian rok, especially Catholic rok, jani jat hijak mani simalung o thangai sing sati sau, o sati sau mani ingka sing hai ni hai, bosor kaisani pore sini thai thangnai sini ma pha sini tako bukur no sing hai hai mui to khapi mani, borok tabok khoi matai khalaha tai sukno ha sakao borok tongu ke borok ni bagai sing surinai borok ni phola je jagao kebing tongu aro jaga kaitor o boni phola kathar bai tu dumthung tai jara kaitor yagra yakto kasok tongnai ro borok bu haine tini sini bagai suri tong hi sing poitok pai tamne ke sing bosoro waisa sini ma phano sing sini khabai khobai mui to khai sini hamjak mani sini khasuk sa buma bu farok no sungmi to khai tamni ke borok sini bagi kabang ma samung khlai kalang kangka borok sini bagi kabang ma samung ka ham khlai tangka abor no changta haine hai mui to khai tai sini me chung mui to khai man engke subrai jisu kristo kuthini thangai basaka bono taik mesem malia bo kotha haini bagi no chung poi to khai thei thangphano chung tai baisa kai ton thani sowinai sini phola thangai kai ton yagra bukhawa sowinai sing poi to khai aboni bagi no sing tini oroniyo all soul day je phola ni bagi sing sini tati gusti ni bagi surya ni phani jotona hamlai